Pamiarsa, kawéntenan objek wisata ring Bangli ngawit kabungkah sasampun sué pisan katutup sangkaning pandemi COVID-19. Tios objek wisata Kintamani, Desa Wisata Tradisional Penglipuran, Kelurahan Kubu, Bangli, taler ngawit kabungkah. Duaning punika, pihak pengelola rajeg nglaksanayang protokol kesehatan antuk ngwatesin pengunjung. I Nengah Moneng, pengelola Desa Wisata Penglipuran, maosang, rauh mangkin tatkala nyanggra pangrauh pengunjung wisatawan lokal wiadin mancanegara, paiketanipun ngamargiang protokol kesehatan pinih becik. Petugas taler nglaksanayang panureksan ring wewidangan irika. Pangrauh kunjungan wisatawan pinih ageng mamargi ring tanggal 28 kantos 30 Oktober tatkala libur panjang. Pangrauh pengunjung kantos 500 diri arahina. Pengunjung akéhan wisatawan domestik, sajeroning utsaha nambakin pengunjung mapupul, petugas ngwatesin kelompok pengunjung. Asiki kelompok wantah kawatesin selaé diri. Yéning wénten wisatawan sané jagi ngranjing ka pekarangan krama, kawéntenannyané taler sampun kawatesin wantah limang diri, antuk nambakin pengunjung mapupul sajeroning megat panglala COVID-19. Ngeninin indik kawijakan Pemkab Bali antuk nénten negenin prabéa wiadin gratis majeng wisatawan sané rauh ka Bangli, Moneng maosang Penglipuran mabinayan santukan wisata puniki duén adat. Sadurung wénten tikét retribusi saking Disparbud Bangli, paiketanipun pacang rajeg ngamargiang retribusi marupa dana punia antuk biaya operasional. Denpos nguningayang.